Helo na, Mari Grug ydw I, a dwi'n fam I Steffan, sy'n bron yn flwydd ddod. Pan o Steffan yn fabi bach, fi oedd y ddau ohono ni'n mynychu dosbarthiadau twf yng Nghyfyrddin. Roedd y dosbarthiadau yn ffordd gret I gwrdd â mamau newydd, cwrdd â phobl newydd, achos o'n I newydd symud i'r ardal. A oedd yn gyfle gret jyst I godi mas o'r tŷ a gyda babi bach, oedd hynny yn ei hunan yn dipyn o sialens, ond o'n I'n dyben y cyrraedd y dosbarthiadau mewn amser bron bob tro. Un o'n hoff ddosbarthiadau ni gyda'n gilydd oedd y dosbarth tylino babi oedd yn cael ei gynnal bob bore dydd Mercher. Gyda'n gilydd, o'n i'n dysgu technegau sut I ymlacio a dysgu amryw o ganeuon newydd. A ni dal I ganu'r ganeuon na gyda'n gilydd nawr. Yn ystod y dydd, falle bod Steffan yn ysu am I gyno neu ar ddiwedd diwrnod hir a blenedig, mae y bach yn gyntachlyd. Felly, fyddai'n dechrau canu iddo fe. I can fach syml athyn ni ddysgu gyda'n gilydd, sef clap, clap, 1-2-3, clap, clap, 1-2-3, a mae'r gân a wastod yn dod â gwen i'r wyneb. Felly mae hynny'n dangos, oedd Steffan yn fabi bach, Davy Sod yn dechrau mynychu y dosbarthiadau yma. Roedd yr hyn oedd e wedi ddysgu ac I glywed, wedi yn amlwg wedi creu argraff arno.